Irika. Nah, caritanan sira I Dukuh Sulati taruané. Mawas-awas tua sira. Kalawan ngikanang para pasisian ira makabehan. Ana marang kana maring pasraman ira. Saksana. Yun yatu makin taki teraku amrek ajak lawan sira, Sang Guru tan waneh. Langang ulami. Sang suksma. Nirbana Siwa. Antian rika rasmén marang kana maring pasraman ira. Luwih mahotama dalah luwih rikanang kénran taraga. Irika. Nan kinawruh kadraku utpata yan dateng, bancana tatwané. Ajak sira makabeh kananda marang kana. Nah, kita. Ni Kusuma Sari buat kita. Soléh kenapa temah katur aku, winalatkara tekap sira kadi nguang saya meneh. Awas, awas, sira. Mék rahina semua bang. Hyang Aruna kadi nétrané. Sabdané gokila ring kanegara. Saketa. Luir wuwuh sing wini panca. Sira Dukuh Sulati tan walih makadi kelawan ikanang paramasisya makabekan maran sayaga marang kana. Apanupata baya yadata. Sakeluraning ikanang merga Mong Singa Baruang kaduané pinaka sisianira. Warda mangalak sira kabéh. Sakeluraning keluarga magalak kakana barang kana kang pinaka sisianira sira Gunung Lading. Yun yana mangpang sira Ibu Yar kaduané. Nah, dateng pasira Ibu Yar kaduané yonana ngwalat karo sira ni Diah Ratna Puspasari. Iya, silatri buah kita. Rasa tentu ya. Ikanang labah takut ya, ayo nih. Iriki. Harus nebut pasira Ibu Yar. Ang lekas kena ikanang pengiwan ira. Iya, tonton aja benih. Adi aku yén yan pumelaran kena ikanang pengerekan ira. Nah, telang teraku, abot temakan sira kani kuang, ayo. Nan deleng juga iya matemakan di kanang Durga Berawa tan wanéh. Iya. Wah! Rebut juga ya siring, buyar juga ya kaya mati. Akan kerasa juga ya.